Takulandirani ku AMTV Malawi kuchimake kwa nkhani zenizeni. Ngati nkhani imeneyo kuno kulibe, dziwani kuti nkhani imeneyo ndi yabodza. Ndi nthawi ya nkhani kuchokera kuno ku MBC ndipo madzulo ano muli ndine Simeon Boyce ndi mzangayu Tauson Kamalata. Poyamba na mitu yano. Professor Arthur Peter Mutharika wati mkulu watsopano wa gulu la asilikali ankhondo General George Jafu ali ndi ukadaulo othandiza kupititsa patsogolo ntchito ya chitetezo cha dziko lino. President Mutharika wanena izi ku Page House ku Mangochi pamwambo okweza a George Jafu kukhala mkulu wa asilikali ankhondo a dziko lino. Owen Mavula ali ndi ripoti. Ogwiritsa ntchito mphamvu zake ngati mkulu wa gulu la asilikali ankhondo mdziko muno, President Professor Arthur Peter Mutharika wasankha ndi kukweza udindo a George Jafu kukhala mkulu wa asilikali a dziko lino. Mwambowu ukutanthauza kuti tsopano General Jafu akhoza kuyambapo ntchito yolamulira asilikali potsatira kusankhidwa kwake sabata zapitazo. Poyankhula pamene amawapatsa nyota za udindowu, mtsogoleri wa dziko lino Professor Arthur Peter Mutharika wati General Jafu ndi munthu woyenera pa udindowu chifukwa ali ndi ukadaulo wabwino wa ntchitoyi ndipo wati ali ndi chikhulupiriro kuti agwira bwino ntchito yake. Mawu ake General George Jafu walonjeza kuti agwira ntchito yake mwa ukadaulo. Choyamba tione kuti asilikali athu ali ndi zonse zowayenerekeza ngati ma uniform, komanso ali chakudya chabwino, komanso ali malo ogona pabwino. Mbuyo mu tinakhazikitsa ma service Malawi Defense Force imene ili Army, Navy, Malawi National Service ndi Air Force. Konseku tionesesa kuti equipment tigule anthu tionjezere kumeneko so that army yathu tipange beef up security. Mkulu wa asilikaliyu yemwe ndi ochokera mboma la Mangochi anabadwa mchaka cha 1962 ndipo akulowa m'malo mwa General Paul Valentino Phiri. Owen Mavula, MBC, Mangochi. Ndipo mtsogoleri wa dziko linoyu wasankha nduna yatsopano ya zamalimidwe, ulimi wa mthirira ndi chitukuko cha madzi, komanso nduna ya mafakitale, malonda ndi zokopa alendo. Chikata chomwe atulutsa mu ofesi ya president ndi nduna chati a Rosa Mbilizi ndi nduna ya zamalimidwe pamene a George Patrick ndi nduna ya mafakitale, malonda ndi zokopa alendo. Mu ofesi ya president ndi cabinet ati Professor Mutharika wasankhanso Dr. Max Wengawenga kukhala othandiza mtsogoleri wa dziko linoyo. Chikatacho chati anthuwa ayamba kugwira ntchito zawo m'maudindowa kuyambira pa 16 mwezi uno. Pali chiyembekezo chachikulu kuti ntchito za ulimi tsopano ziyamba kukhala zopindulitsa potukula miyoyo ya anthu komanso chuma cha dziko lino. Awa ndi maganizo a ena mwa akatswiri pa za ulimi omwe akuona kuti kusankhidwa kwa a Rosa Fache Mbilizi kukhala nduna ya za ulimi kuthandiza kutukula ntchito za ulimi mdziko muno. James Kachepa walemba ripoti ili. Mai Rosa Mbilizi ndi phungu wa nyumba ya malamulo mchipani cholamula cha Democratic Progressive Party DPP kudera pakati mboma la Mangochi. Iwo ali ndi degree ya masters mu nkhani za chuma mwa maphunziro ena omwe ali nawo. Iwo agwira ntchito mboma m'maudindo osiyanasiyana kuphatikizapo ku bungwe lotolera msonkho la MRA. Iwonso anagwira ntchito mu nthambi za boma zosiyanasiyana komanso m'maunduna monga unduna wa zachuma komwe anali katswiri wa ndondomeko ya zachuma. President Mutharika wasankha Mai Mbilizi kukhala nduna yoona zamalimidwe pa nthawi yomwe ripoti la MVAC laonetsa kuti Amalawi oposa 5 million ali pa chiopsezo cha njala komanso pa nthawi yomwe dziko la Malawi likulowa mu chaka cha ulimi chatsopano. Mmodzi mwa akatswiri pa za ulimi yemwenso ndi president wa bungwe la Grain Traders Association of Malawi, Grace Mijiga Mhango, wauza nduna yatsopanoyi kuti iyike patsogolo ndondomeko zofunikira kwambiri pothandiza dziko lino kukhala ndi chakudya chokwanira chaka chamawa. Mbali ya za ulimi tikuona kuti mbali yaikulu imene imativuta ndi chatimanena ma policies kapena kuyika ndondomeko zoyenera zonena kuti tingapititse industry imene iyi patsogolo. Mai Rosa ndi munthu oti wagwirako ntchito pa ofesi yaikulu kwambiri m'bomamo, ndiye kunkhani ya ma policies ndikukhulupirira kuti sichikhala chinthu chowavuta kwenikweni kuti tenge ndondomeko zoyenera zoti tonsefe tithe kuyikamo nzeru zathu ndi mphamvu zathu kuti industry ya agriculture imene iyi ipite patsogolo. President Professor Arthur Peter Mutharika waphatikisa maunduna atatu kupanga unduna umodzi. Maundunawa ndi unduna wa zaulimi, unduna wa madzi ndi ukhondo, komanso unduna wa zachilengedwe ndi kusintha kwa nyengo.
Ndipo akuluakulu a ntchito za malonda ndi mabanki ayamikira mtsogoleri wa dziko lino Profesa Arthur Peter Mutharika chifukwa chosankha Dr. George Patrick kukhala nduna yoona za mafakitale malonda ndi zokopa alendo. Zambiri zimripoti atolankhani athu Erin Chimoyo ndi Messi Zamawa. George Patrick ndi mmodzi mwa anthu odziwika bwino komanso wa ukadaulo pa nkhani yotsogolera makampani malonda ndi zachuma mdziko muno. Iwo agwira ntchito zambiri za utsogoleri zachuma ndi kayendetsedwe ka bizinesi zomwe pali chiyembekezo kuti zithandizira pa udindo wawo watsopanowu. Mbuyomu a Patrick anali mkulu wa Press Corporation Limited PCL, anagwiranso ntchito ngati mkulu wa National Bank komanso TNM. Analinso wapampando wa Malawi Airlines komanso anagwira ntchito ku Reserve Bank. Ndipo ena mwa akatswiri pa nkhani za malonda ati akukhulupirira kuti ukadaulo wa Patrick uthandiza kulumikizitsa mfundo za boma ndi makampani omwe saboma pokweza chuma cha dziko lino. Mkulu wa bungwe la Bankers Association of Malawi Mayi Linus Mkungula akuthirirapo ndemanga. Olemekezekawa akubwera ndi luso pa zachuma, kayendetsedwe ka mabungwe komanso kulumikizana ndi okhudzidwa, zomwe zidzathandiza kwambiri kupanga ndondomeko zolimba komanso zoyenera. Kusankhidwa kwawo ndi chitsimikizo cha mfundo zofunika zimene zili kugwira ntchito ndi ukadaulo komanso kuyika Malawi patsogolo. Kupezeka kwawo mu kabineti ndi chikhulupiriro pa utsogoleri wa anthu aluso komanso chikumbutso chakuti tsogolo la Malawi lidzamangidwa ndi anthu omwe amalumikiza luso ndi chilungamo. Kusankhidwa kwa olemekezekawa kwalimbikitsanso ife kuno ku Bankers Association of Malawi kuti zokambirana zimene timakhala nazo ndi aboma zimamveka, ndipo boma lipitiriza kutenga ife a Bankers Association of Malawi ngati imodzi ya nthambi imene apitirize kugwira nayo ntchito. Pa nthawi yawo ku PCL, a Patrick analimbikitsa utsogoleri wabwino wa makampani, kukhazikika kwa chuma komanso kulondoloza kusiyana kwa ntchito. Anagwiranso ntchito m'mabungwe angapo azamafakitale komwe adalimbikitsa kuchita bizinesi zosiyanasiyana ndi kukweza chuma. Monga nduna yoona zamafakitale malonda ndi zokopa alendo, a Patrick akuyembekezeka kuyang'ana kwambiri pakulimbikitsanso kupanga katundu, kupititsa patsogolo kupikisana ndi kugulitsa katundu wa dziko lino ku mayiko akunja komanso kukonza mabizinesi kuti apereke chikoka kwa anthu ochoka m'mayiko akunja kudzayambisa ntchito za malonda mdziko muno. Ndemanga za anthu pa masamba a mchezo pa intaneti nawonso athirirapo ndemanga za ukadaulo wa George Patrick kuti ndikatswiri komanso kuti President Mutharika wapanga chisankho chabwino powasankha pa udindowu. Bungwe la National Advocacy Platform lati kuphatikizidwa kwa maunduna osiyanasiyana m'maunduna aboma komwe mtsogoleri wa dziko lino wachita posankha nduna ziwiri zatsopano sikutanthauza kuti ntchito za maundunawa zizivuta, koma zikuthandizira kuthana ndi mavuto azachuma omwe dziko lino likumana nawo. Poyankhula potsatira kusankhidwa kwa nduna ziwiri zomwe zatenga maunduna omwe mu boma la MCP analipo asanu, wapampando wa bungwe la NAP Benedicto Kondowe wati izi zithandizira kuti alembi maundunawa azigwira ntchito yawo ndipo ndunazi zizingoyang'anira momwe ntchitozi zikuyendera. Iwo akufotokoza. Ife mkuona kwathu tikuona kuti maunduna atatu akhala ndi ma-PS. Ma-PS ndi ene ake aunduna amene amakhala ndi ukadaulo ma-technician. Udindo wawo ndi ngowongolera policy direction pa Chingerezi chomveka bwino. Kutanthauza kuti sikuti zingakhuze kwambiri makayendesedwe ka nthambi za boma zimene zaphatikizidwa, chifukwa mwina nthambi ina iliyonse ikhale ndi PS amene aziyang'ana kumalondoloza ntchito za nthambi zimene zili mu maunduna amene aphatikizidwa pamodzi. So tikukhulupirira kuti zitakukhuza mmene iwowo apangiramo, koma ni njira imodzi yonetsetsa kuti tikutagwiritsa ntchito ndalama za boma moyenerera. Tonse tikuyembekezera kuti Profesa Arthur Peter Mutharika amalizisa kukhazikitsa anthu amene awatumikire kuyang'anira maunduna osiyanasiyana, koma tikudziwa kuti anatulusapo poyamba yeiti panatulusa awiri, ndeti mapemphabe kunena kuti ndondomeko yowunikirayo ayithamangise kuti tikhale ndi maunduna wonse amene iwowo akhazikitsa. Koma pamene tikuyembekezera kuti iwowo apate zimenezi,
tiliso wosangalala kuti amene atulusawo ndi anthu amene amalawi ambiri akukhutisidwa ndi kasankhidwe kamene apanga chifukwa ndi anthu amene ndi upangiri amene amalawi amayembekezera kuti akhale ndi anthu amene angathandizire kukonza chuma cha dziko lino. So ngakhale tikunena kuti amalizise kwa kuyika anthu mpando, koma tinenenso kunena kuti mmene ayambiramo achita bwino kwambiri chifukwa ndi anthu amene akusangalasidwa ndi amalawi makamaka maunduna amene awapasa chifukwa ali ndi upangiri. Boma la yimitsa pa ntchito mkulu wa bungwe la MBC a George Kasakula, mkulu wa bungwe la Malawi Regulatory Authority Makra Daudi Suleiman, mkulu wa bungwe lobwerekesa ndalama la National Economic Empowerment Fund NEF a Humphrey Mjetseni. Malinga ndi mlembi wa mkulu mu office ya president ndi kabineti a Justin Saidi, akuluakuluwa awayimitsa potsatira kafukufuku yemwe akuchitika pa milandu yomwe akuaganizira kuti anapalamula ali pa ntchito. Asaidi akufotokoza. Ankhani ndiona kuti mkulu wa MPC, mkulu wa NIFI, komanso mkulu wa Makra osewo tawayimisata amene kuti kamene atawachita suspend kaye malinga ndi zimene tikufufuza mwa mabungwe amenewo ndengati akuluakulu a mabungwe amenewo tiona kuti tiwayimise ncholinga choti anthu ofufuza akali ndi mpata ofufuza asakhale akusokonezedwa mnjira ina iliyonse. Tine kuti zifukwazo muziziwa tikudziwisani koma kungocholinga nchoti ikachula mapeto ake timakanga kuti masokoneza akafukufuku. Takulandirani mu gawo lina la nkhani zathu. Wachiwiri kwa president wa dziko lino Justice Dr. Jane Ansah watsindika kufunika kotsata malamulo komanso ndondomeko zoyenera m'maunduna komanso nthambi za boma kuti chuma cha boma chisamasakazike. Iyo apemphanso maunduna komanso nthambi za boma kuti zisinthe kachitidwe ka zinthu ndi kuyamba kutumikira Malawi moyenera. Iwo amayankhula izi atakumana ndi akuluakulu a boma kuti amve zomwe zachitika pa ndondomeko za public reforms. Nduna yaikulu ya dziko la Scotland a John Sweeney afika mdziko muno pa ulendo odzacheza kwa masiku anayi. A Sweeney afika mdziko muno kudzera pa bwalo la Kamuzu International Airport ku Lilongwe komwe alandiridwa ndi nduna yoona ubale wa dziko lino komanso maiko ena Dr. George Chaponda. Pa ulendo wa masiku anayiwu a Sweeney akuyembekezeka kuyendera zina mwa ntchito zomwe boma la Scotland limathandizira pa nkhani za umoyo komanso kusintha kwa nyengo. Bungwe loona za anthu akabaza wa njinga za moto la Malawi Coalition of Kabaza Stakeholders Association lati lipitiriza kugwira ntchito limodzi ndi apolisi apamsewu pothana ndi kuchuluka kwa ngozi zapamsewu za njinga zomwe zikuphetsa anthu ambiri mdziko muno. Mkulu wa bungweli a Moses Mwalabu amayankhula izi pa msonkhano wa atolankhani atakumana ndi anthu omwe amachita business ya kabaza wa njinga ya moto ku Lilongwe. Maiso Chikhadzula wadzandiza mbiri. Mzinda wa Lilongwe ndi umodzi mwa mizinda imene ndiyotanganika kwambiri momwenso muli njinga zochuluka zakabaza za moto zomwe zikugwira ntchito yonyamula anthu. Zambiri mwa njingazi nzoti sadazilembetse eni ache. Ichi n'chifukwa chake nthawi zambiri pachitika ngozi pomwe munthu wafa kapena wangovulala kumakhala kovuta kwa apolisi kuti athe kupeza mwini wa njingayo kapenanso kudziwa ovulala. Malinga ndi mkulu wa bungwe la makokasa a Moses Mwalabu, polembetsa njinga za moto azithandiranso kwambiri kuti njinga za moto zigwire ntchito yake popanda zopinga m'misewu ya mdziko muno. Iwo ati bungwe lawo lugwira ntchito ndi mabungwe osiyanasiyana kuphatikiza pa apolisi poonetsa omwe agwira ntchito zakabaza adzipeza maphunziro othandiza kudziwa momwe malamulo apansewu amayendera. Akalembetsa njinga zimenezi akhala ndi mwayi wokuti azikhala ndi umwini ndi akamayendanso pansewu paja azipezeka kuti akuyenda mwandidi. Ndi njinga ikasowa imatha kupezeka mosavuta ndi azathu apolisi amatha kuyipeza mosavuta, koma ikasowa yoti sinapangidwe registered imakhala yasowa basi. Munthu atha kuba pano njinga kumayenda pamusi pomwepa palibenso amene angapange trace. So timangofuna kuti timina tialimbikitse kuti pamene boma linayika ndondomeko zoti anthu apange register mpaka December 3 December TN tikapange register pali panopa tikapanga register come January ziyamba kugwidwa ndi njinga. Mkulu woona za polisi apansewu ku polisi ya Lilongwe Assistant Superintendent Nestor Mafosha wati ofesi yawo ikupitiriza kulandira ngozi zochuluka zokhudza njinga za moto zomwe zonse zilembetsa m'misewu ya mzinda wa Lilongwe
choncho anatsindika kufuna kuti nkoyeneradi kuti njingazi azizilembetsa komanso oyendetsa apeze maphunziro oyenerera apansewu. Iwo anati apolisi agwirizana kwathunthu ndi zomwe bungwe la makokasi likuchita pofuna kuti anthuwa apeze maphunziro apadera. Zimatikhuza chifukwa chonena kuti tikuvutika ambiri wasadziwa kayendetsedwe kagwiritsidwe ntchito kansewu. Mayendedwe awo amangokhala achiyendeyende zimene zimachita affect anthu ena woti angogwiritsa nawo ntchito nsewu. Izi zimathera mwina ngozi zosadziwika bwinobwino. Ndi ngozi zambiri zimene zimatipeza mwina mwachitsanzo pa tsiku timachita rekodi mwina ngozi zisanu zimene zoti ife ya polisi tazidziwa, koma pali zina zoti sizimachitidwa rekodi zimangothera konko kumakwalala kumene amayendako oti samachita rekodi. Komano isi ndi zinthu zomvetsa chisoni chifukwa chonena kuti ambiri amakhala kuti avulala ena akuluza miyoyo yawo ndithu. Malinga ndi Aseni Yang yemwe ndi mkulu pa chipatala cha Lion mu mzinda wa Lilongwe adachita maoperation akuluakulu okwana 3500 ndipo ngozi zambiri zazokhudza anthu a njinga za moto. Mayeso Chikhadzula, MBC Lilongwe. Ndipo pomaliza nkhani za masewero nduna yoona za mdziko a Alfred Gangata alimbikitsa osewera a timu ya Silver Strikers kuti achite chothekera chilichonse kuti agonjetse timu ya Young Africans Sports Club ya mdziko la Tanzania yomwe asewere nayo loweruka lino pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe. Awa ndi masewero oyamba a mundime yachiwiri yachipulula mu mpikisano wa CAF Champions League ya Mikanisi Mutowe andi zambiri. Timu ya Silver Strikers inafika mu ndime yachiwiri yachipulula mu mpikisano wa CAF Champions League itagonjetsa timu ya Ejeko Plus ya dziko la Madagascar. Ndipo Silver Strikers ikuapulana ndi Young Africans Sports Club ya dziko la Tanzania masewero awo oyamba a mundime yachipulula yachiwiri pa bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe loweruka. Amene apambane pakati pa matimu awiriwa pa masewero awiri afika ndime ina yomwe matimu omwe achita bwino amawagawa m'magulu. Ichi nchifukwa chake nduna yoona za mdziko a Alfred Gangata anapita ku bwalo la Bingu mu mzinda wa Lilongwe kukawalimbikitsa osewera a timu ya Silver kuti achite chilichonse chothekera kugonjetsa timu ya Yanga. Iwo anati anthu onse omwe amatsatira masewero a mpira wa miyendo komanso ngakhale mtsogoleri wa dziko lino atsatira masewerowa mwachidwi, kotero akuyenera kuchita chilichonse chothekera kugonjetsa timu ya Yanga. Anthu akuyimira dziko la Malawi ndendo nchofunika kwambiri kunena kuti tibwere tidzalimbikitse kuti akawina apa akupita ku group stages. Ndiye nona kuti nchabwino ngati boma kuti anthu amene alimbikitse game amatha anthu kusiyana bwino kwambiri mwina chigawo choyamba maminitsi ayambirira komano apeza timu ija yatopa ndi kumakhala kuvuta mwina kuti apitirize kuti awine. Ndi kufunikira kwambiri kuti anthu achitetu machawi kuti apeze chipambano kwayambirirako. Woyendetsa timu ya Silver Strikers a Patrick Van Chimimba wati ophunzitsa timuyi awatsimikizira kuti osewera onse akonzeka ndipo akuyembekezera zotsatira zabwino pa masewero amenewa. At Silver kwambiri tokoze Honorable Minister of State Alfred Gangata kubwera kwa ndikuzatilimbikisa ngati Silver Strikers kwambiri sopotengera kuti nawo so ali ndi experience before ku politics kwanali kuti anayendesa ku timu ya Master Security and akuziziwa amene zimakhalira continental football. Level yomwe Silver Strikers yafika ndi level yayikulu yonena zokuti tikachoka pamene ndi ma group stages tingoyenekera kuti tichite bwino ndi kuti amalawi asangalala. Masewera achibwereza pakati pa Silver ndi Yanga achitika sabata yamawa mdziko la Tanzania. Yamikanisi Mtowe, MBC Lilongwe. Tiafunire zabwino zonse a Silver Strikers. Ndi nkhani imeneyo tafikanso pa mpeto pa nkhani zathu. Osayiwala kupanga subscribe ku channel ya AMTV Malawi.